ентешӗмӗрсем! Паян пысӑк уяв, Чӑваш чӗлхи кунӗ. Чӑваш чӗлхи кунне эпир Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑ кун, ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче паллӑ тӑватпӑр. Ҫак пысӑк пӗлтерӗшлӗ уяв ячӗпе пурне те тулли кӑмӑлпа саламлатпӑр. Пултарулӑхпа ҫирӗп сывлӑх ан иксӗлччӗр, чӑвашлӑха ҫирӗплетес ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тума чӑтӑмлӑх, тӑван чӗлхешӗн тӑрӑшма вӑй-хал сунатпӑр. Чӑваш чӗлхи пуян та илемлӗ, янӑравлӑ та ҫепӗҫ, паха та асамлӑ. Вӑл чӑваш юрри пек янӑравлӑ та кӗвӗллӗ. Савӑнатӑп эп чӑваш пулнишӗн, Тӑпӑл-тӑпӑл тӑпӑлкка ташшишӗн, Асамат кӗперӗ пек тӗрришӗн, Атӑл шывӗ пек ҫемҫе чӗлхишӗн. Савӑнатӑп эп чӑваш пулнишӗн.